diarrea, porque llegué a casa como un rayo, encendí la luz y ya me había cagado. Ay, Carlos, que vive más cochino. No le da pena a esa esposa. Carlos, ¿tú le has enseñado a tu abuela? Nada, yo no he enseñado nada. Sí, me está enseñando un viejo que estaba cagando. Carlos, mijo, tú estás... Carlos, Me- ¿qué estás? Mentira. Califiquen del 1 al 10 qué tan millonario soy.